Amukela nakambe aka G1 Solly Makamu channel ka ha ri mina Chavisi MC leyi i episode ya vunharhu ni ri na Kofi na Cremora n'wina mi ngo sungula ku vona ku mi twisisa kahle xitori lexi kumbe bulu ra mina Kofi na Cremora ku na episode 1 and 2 Kofi na Cremora. Chavi. Ma right. Aka episode liya yi nga hundza hi vulavule hi ku n'wina se mi kahle na Solly Makamu endzhaku ka loko mi ve na break ya malembe mo fika manharhu kumbe kun'wana kwalomuya ka vo 2 to 3 years. So loko se sweswi se mi kume yi right, se mi ya rhekhoda na Volume 11, mi lo byeriwa hi munhu ku vulavula na yena, mi lo swi decide and mi swi endlise ku yini? Ni rhange ni swi decide mina hi wexe, ivi ku va ku ri na vanhu lava nga swi laveki ku mani na mani va tikuma va nga ri swin'we, ivi va ni byela na sati chana. Se na nsati wa mina ku tlhelela ndhawu se ivi hi ve hi va hi vuye hi ve hi va hi ta hlangana, mara ku na vanhu lava van'wani na vo vakokwala ka ntokoto va nga ni hlohlotela like ku tlhelela va tlhelela ya na ka Damani va vulavula na yena, vo Bali Innocent, vo Xilondza Mali, a va tele vanhu vo tala lava va ni byela ku ri vulavula na G1 mi kota ku tlhelela mi ya tirha. Se mara mi ni tsakisiwa hi ku G1 va tikomba va ri ku holiseni ka mbilu, leswi ya ka swi ya va nga horisi mbilu hi nkarhi wun'we na weyi pfa hi ku ya ha ni tshembangi, na swi believe ku why nga ha ni tshembangi. Na mhani na mina ni ta va tani. Okay, so ni lava ku tiva yaleyo se part mi hi hlamuseli kahle, se mi swi endlise ku yini? Mi lo fona ku ni kombela ku hi vulavula, mi rhumeli message, mi rhumeli un'wana a ta mi vulavulela? Hi fane hlamula yaleyo, ku na xin'wana lexi ko va ku na leswiya swa ku mi kuma ku hi tirha hi ri group ani, se mi kuma ku n'wi mi rhangela group liya ya hina ani, se ende loko a mi rhange group laha ha swi tiva ku ho bosa ya hina, murhangeri wa hina ya mani i G1, se na mhani hleketi ku ha ni nge twi he dama mo na mina a ta endle swa mina. Se mi nga vuya mi ta ni vutisa xivutiso xa mi ni vutisa xona. Ya, mi lo fona, mi lo rhumela message, mi swi endlise ku yini ku se mi kota ku mi vuyelelana? Dasa ni te ku tirha na misava ya veri G1 a swi olovi. Ni fonini, endzhaku ka loko a ni fona a ku na siku va nga ni foyinela a ku foyina mina, and misava ya mina eyi na swi tiva ku u njhani enhlokweni ya yena. Loko ne ka ti ka WhatsApp mina ni rhandza ku ni rhandza ti-record, mara vona va rhandza yini ku tsala, ma twisisa? Ende mara na sa ni yivisa miehleketo ku ho a swi ri vongo ku tsala na record, lexi nga olova ku record ku tlula ku tsala. Se mara ni hetelele ni swi hlaya ku ho that's why swi va swi ri sona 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 sona. Se mara va gine mina va foyinela, hi fonela minkarhi yo tala, mina ka ni va foyinela hi mani va foyinela. Na sweswi ni tika ni suka Joni ni vuya ni vuyela ku kota ku ta hi ta vulavula, hi kota ku hi lunghisa ni endla album. Se mi vulavuleni? Hi vulavuleni, mara ni sure a nge se va sharp ngopfu, mara swi komba swi ri sharp hi ku Ka episode leyi nga hi hundza ne mi yi tshembise ku se it's a done deal ku na number 11, se leswi swin'wana swi nga salasala a ha ri ka swona. Mara ni sure ku se mi vulavuleni. Ni sure ku nga ku se va pfumeleli hi mhaka ku sweswiwani hi sungule no programa album. Oh, ya number 11? Ya number 11. Okay, so ku mi nga mi tshame mi beefa munhu? Ha mi vo tala ni va beefi, va tele ngopfu hi chavi laha ni nga va hlamba a ni mi bula swona. Lava mi nga va tlamba mi ku loyi ni ku loyi. Yimbelela yena. Ni yimbelela yena, ha va tele. Ma chava ku hi nyika swikombiso swa vona? Mavito? Ku ha ngoma ya so a yi vula munhu, ngoma ya so a yi vula munhu. A ni chavi. Ya, mi nga hi xerhela ka lava va nga ta tiva vunanga bya n'wina laha already va byi tivaka, se loko va swi tiva ku oh a ku vuriwa ngoma liya, a na ha swi vuli ku vanhu lava ma va kwateleni kumbe ma va venga sweswi. Hayi, a ni va vengi. Risimu ro sungula ro ni beefa artist, ni beefi Benny Mayengani. Oh. The president. Ene n'wina ku veka na nkarhi a va ku President Coffee. Ma ri tsundzuka ni? Ya. E risimu ro sungula ro dokodela he tiva vo xinyori, dokodela he tiva vo xinyori. Hi ro risimu ro sungula ku ni befa artist. Why a mi befa president hi Coffee? Hayi, a ni la ku duma, a ni la ku ri dya ri a henhla. Okay. Eh, so, a hi nga ta ha tlamba, a hi nga ta ha tlamba like vo Eh, va lavaya. Va lavayana a ni hi langusa la nga dumanyana. Swi nga swi leswi fika ka Ben Mayengani ku mangikamisa. Swi hetelele swi fika hi ku na siku rin'wana va nga tshama va ni tlimba hi kona ka 2 by 2 va kwatini. Ah, vona Ben. Va na Chris Rangani. Va ku yini? Hi ku obvious a vo tlimba vo lo wi. Hayi, a na va nga ni tivi. Eh. Se ni twa ka va byela vanhu and then ni tlhe ka vo ka va ku xisati lexi maxo xa yimbelela ko va ku xi hi chinghile ngopfu. Eh. Se and ve ri un'wana a nga ta vona ku voice munhu va ngo un'wana a ri na voice yikulukumba so hi wihi. Se nga ri va gina va kombeta and then a va ti ku performeni vona kwalaya. Se va gina sweswo ku tshamiwa ku ri VIP ka hi vulavula va gina va ni byela ku va ta ni se ni miyela loko ni famba nyana na delenyana yimile va ni tlimba se. Ah, ah. Mara music wa vo ma wu rhandza? Hey. Na va rhandza swinene. Ya. Na va rhandza. Kahle kahle na Ni xa vona ku va rhandza. Ni xa ku na botsola ni. Eh. Leswi ta ku ni rhandza vona. Okay. Yona botsola leyi nga ri number 2. Mara number 1. Eh. I Thomas Chauke. Doctor Thomas Chauke. Se number 4 i xitendeni. Number rangi, number rinyangu, munhu a nge swi tivi ku i mani. Number 1 i Thomas Chauke. Eh. Number 2 Benny Mayengani. Eh. Number 3 Botsola. Eh. Number 4 i xitendeni. Xitendeni 4. Witness Ntileni. Van'wana vo yimbelela ku fana na Ya ni hlekisa mhaka leyo mba kambe ku ri ku ma va rhandza. So ku nga ku ri na van'wana handle ka vona Benny Mayengani? Va tele, that's loko va tele ngopfu echa. Kumbe vambirhinyana lava mi swi tivaka na vanhu va ta hatla va tiva. Va swi tiva. Na hangalasa. Okay. Hi ri risimu leri a tikomba hangalasa? Phela risimu ra Zalani ku ra yena. Russian army ku vavisini. Khensani wa ka n'wina i cheri ya soli. Loko a ta ta lovola mi ta langusana na. Ha, ni pfumela ku se mi le ku enjoyeni ngopfu interview leyi. Oh, na ri vona leriya ra ku mi swi vo khambula mi hanya kahle. Ene se swi hi ti-bra. Na hangalasa. Lexi ni xi nga ku xi rhandzeni sweswi hi n'wina Kofi na Creamore i mhaka yo vanhu lava mi nga tshama mi va beef kumbe vanhu lava mi nga tshama mi va na problem na vona swi languseka ingaku sweswi se mi kahle. Ku nga ku ri na un'wana wa hetelela? Ni nga tlheli va beef va kona. Wa mi beef Loko kambe ntsena kumbe na na vanhu? vanhu. Na group yin'wana ya swa Hombe Music Production yi kumeka a Joni, a Soweto. Lava ni sure i van'wana lava va the rest. Sol Makona. Hi zi bifana loko ndzi ni yimbele nghoma yin'wana yo, mi ni sukela ni kongoma Joni ni ya cina mina ni cinela mali va swa Hombe ni lava mali ya mina. A va mi kolota? A va ni kolota, a va ni tekela kaya na cina Joni. Loko se ka ni cina ka ni khomeliwa, va ka va ni khomela mali. Hi va na ha ri n'wana va ku ni ta dya na vanhwanyana, se loko se ni vuya ku ri December va nga ni hakeli. Se a ni lava mali liya. Mara sweswi na vona mi kahle? Hi kahle sweswiwani mina na vona. I Kofi na Creamore i product kumbe i munhu loyi a nga record-a ti-album ta yena to tala na fame ya yena a nga yi kuma kwala aka Ntokoto Production. Ku nga ku ri na swin'wana leswi mi lavaka ku swi byela vaseketeri va n'wina Kofi na Creamore? Vaseketeri va mina lexi nga ta mi byela xona i ku album ya Page 11 yi ta huma. Laha ni nga swi tivi yi ta huma rini, ta va hi ri busy hi yona na Botsole as kumbexani Team G1. Se na n'wina vaseketeri va G1 ni amukeleni. Swivutiso ha swi tiva swa ha ta va swi ri kona swo tala. Ni kombela ku ri mi ni amukela hi va hi kota ku hanya swin'we hi tlhela hi ya mahlweni. Hi nga ha holovi, mi swi tiva ku hayi nyimpfu leyi lahlekile se yi vuyi kaya. Ka vona Solly Makambe na message mi lava ku va byela wona hi ku tirhisa platform leyi. Botsole Makamu lexi ni nga ta xi khensa ngopfu ka n'wina, ni khensa ku va mi ni rivalelini. Hinkwaswo leswi mi nga ni kombeta swona ku sukusela emasungulweni, that's why loko ni nga ha ri kusuhani na n'wina a ni twa ni nga ha ri kahle. Ku na rito rin'wana mi nga ni vutisa rona, ni ku u ni tiva loko swilo swa ngo swi nga ri ku fambeni, ivi ni va hlamula na mina ni ku a hi ku a swi se tshama swi famba swa mina. Loko leswi a va ni byerisa swona, as a va ni byela ku ri swi swa wena loko a swi famba kahle, swi ri a wu ni tivi hi ku mhini kona, se loko swi beda wa ni tiva ku mhini kona, ivi ni ku a swi tshama swi famba kahle, swo antswa loko ri ri na n'wina. Se botso ni kombe ku rivaleliwa, ni tlhela ni rhandza ngopfu ku la ta rivaleliwa hi muti wa la ka Makamu no a ke tsona, ni kombe va ni rivalela, hi hanya hi ya mahlweni. Aka ni twi ku mina sati ka family ya n'we, xindyangwani xa n'we, mina message mi lava ku va byona? Xindyangwani mbula na Ah, family. Va lava mi nga na hungu na vona kwalaha ndyangwini. Na vanhu va ka Zita lava xivongo xa ka hina, na vanhu va ka kokwani le ku humaka mhani ka kula, na nsati wa mina, ni kombela ku mina n'wina ku va mi pfumele ku ri ni tlhele ka butsuli, mi nga vi na problem yo ni vutisa ku ma ta tirha kahle na se, naswona swi khensa sweswo. Kofi na Cremora, ni khensi ngopfu mina ku va hi ve na mabulu ma so. Ni pfumela ku sweswi se va tele lava va tivaka Kofi na Cremora ku antswa. Hi nga swi vulavulanga hinkwaswo, mara se ni sure ku va mi tiva ku antswa. Se loko mo va ka mi ni lava ku ni ta cina, mi nga ni kuma ka nambara ya Butsoloro yo akitswanani, mara swi kahle ku ni tlhela ni mi nyika na ya mina, 083 7373 081. Ni ta tlhela ni ti Hayi, va ta tlherisela ndzhaku. Hi navelela mikateko aka talente ya n'wina kumbe ka tinyiko ta n'wina to cina na ku yimbelela. Eka valanguti hinkwenu, hi khenseni ku va mi hi nyiki nkarhi wa ku yingisela na Kofi na Cremora. Mi nga rivali ku subscribe aka G1 Solomaka channel ku mi.